लांगन हैथा लैथा तमना था असी थोंग अचंग थोंग अनिबु ताइना ngamba ताइबंग मपु नहाकी खोंचना पुरकली ngasisu makum madi kumkangda mathadadi thaukaudana layoi khraba ipa ipu singi thawai mirelga taibang sida sada nauta oine hingauriba macha masu ikhoiga amuk unahanba nauna nungsi mari sena unahanba thadi nahagni langban tha o langban tha Manipuri Kunaida Langban Thana Kamnung Sawat Tan Kraba Ipa Ipu Singi Thawaiga Taibangda Machamanai Oibai Khoiga Thama Chumna Leiminahan Bagi Thaudang Lauduna Lagi Haina Thasna Biasi Ngasisu Thazanaduna Lakli Taibang Sidaba Mapu Lining Thau Sunamahina Siba naiba ibadau pakhang bagi sada nauda uriba taibang migi thawai mirelbu taibang de hingna lehauba masa masu oiba singa tana thana yadaba nungsi maribu punsigi langlana punduna thamnaba langban thabu kubikhi asomna langban haisoi haitha thaba langban chara tamagi chanabi lairi Masa masu singna katpat cheng thoiding tingthau hairang lairang ising khuyabu pena layoi khraba ipa ipu singna chara thaklaga makhoigi aram khawrang koknaba khurumjai asumna langban thada langban haisoi ipan thaduna ipa ipu singi layoi khraba thawai merel singda ira thoram tauduna langban haisoi ipan thaba amadi Tara luglen tambagi thau pangduna lakli Thawan thagi thasida tengban ba mapuda lai pakat thaduna layoi khraba ipa ipu singi thawai mirelna langban haisoi chindamba tara luglen chakhangba thabirabu haijebagi tunginna asithom hangbiri langban nongwa panbada Korau thaktagi khungum lakpana langban tara ka marini panban namit ahing nongai sabukta ipa ipu singi thawaina magi sagai yek salaigi thonga sumang mathau pungda yorugi haina thajanai lamkunugi salon sulawi hainai ahing mamaida leikhoktagi ketuna singari kobi leirangna lakliba thawai singbu ihan hanna Taram Oksabagi Tawal Pangjay Tara Mangani Panba Ayuktagi Langban Haisoi Haitha Tara Luglen Tamba Hongnay Langban Tha Manungda Iru Iseng Taubada Khongri Sing Haithanade Langban Irat Pagi Tauram Pangthoktuna Layoi Khraba Ipa Ipu Singda Thama Chupna Taibang Malemda Machamanai Oiba Aikhoiga Punna Lengana Leiminaba Pangjay Asumna langban thagi thasida numidang wairamda lada hailai yomduna ipa ipu singna korau thakta pukhinaba langban hayam kanai asumna langban thana loinaidana sahi kudingi maki masin tha pangthuktuna lakli pangthuktuna laikhigani miyoi khunai gi marakta langban thana laibi makhai langban tha mahakna laibi makhai